Ҫитес вырсарникун авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Раҫҫейре машина тӑвакансен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Професси уявӗпе ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Машиностроени тытӑмӗ Чӑваш Республикин промышленность комплексӗнче тӗп вырӑн йышӑнать. Унта 20 ытла ҫын вӑй хурать. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – халӑхӑн пурнӑҫӗпе ӗҫне ҫӑмӑллатасси, ӑна меллӗрех тӑвасси. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршыв тата республика экономикине ҫӳллӗрех шая ҫӗклесси. Раҫҫей экономики промышленность аталанӑвӗнче нумай килет. Унӑн чи пысӑк тытӑмӗсенчен пӗри шӑпах машинӑсем тӑвасси пулса тӑрать те. Республикӑра ку енӗпе темиҫе предприяти ӗҫлет. Чӑваш Ен правительстви вӗсемпе кашнинпех тачӑ ҫыхӑнура. Кӑҫал, сӑмахран, трактор завочӗсем концернпа пӗрле ятарлӑ инвестици контракчӗ чӗнсе илнӗ. Унпа килӗшӳллӗн предприятире пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тимӗр утсем кӑларма пуҫлӗҫ. Пӗрле вӑй хуни витӗм кӳрет. Ку ӗҫе эпир малалла тӑсӑпӑр, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫӗнӗ тӗллевсем, калӑпӑшлӑ ӗҫсем малашлӑх никӗсне хываҫҫӗ. Асӑннӑ тытӑмра нумай ҫул ырми-канми тӑрӑшакансене, ӗҫре палӑрнисене Олег Николаев сумлӑ парнесемпе, хисеп хучӗсемпе чысларӗ.